Welcome to My Fijian Voices. I'm Andy Blake, and this week I'm in Wailotua Village, which is located just outside of Korovou Town on the King's Highway and towards Rakiraki. Now, you might find this hard to believe, but next to that village is one of Fiji's largest caves. And tonight we meet one of the cave guide tours who also talks about her other businesses. That's for the salusalu, eh? The ones that you... 23 kilometers west of Korovou town is the village of Wailotua and is home to Biusalia Bosenawenibuka, a skilled masi maker, artisan and cave guide. Bula Fiji, I'm Biusalia Tevita Bosenawenibuka. I'm a masi maker and a cave guide, and this is my Fiji. Au marama ni Namuka-i-Lau, au mai wati dra tiko na gone turaga na Tuwailevu, Wailotua, Nabadua, Wainibuka, Tailevu. Na noqu tiko qo i Wailotua, au dau caka masi. Au tea na masi, au tukia, vamaca, au sa qai cakava na noqu design, meu bulia ga vakataki au na ka e lako vata kei na ka era taleitaka o ira dau vagataka vakalevu na masi. Na gauna e tekivu mai kina noqu kila na masi, na gauna au kalasi tolu tu kina mai noqu yanuyanu, mai Namuka-i-Lau. A tekivu sara ga mai na vakauqeti ni yaloqu, ni tukuna noqu nana meu totolo mai na suka ni vuli na yakavi, meu mai tukia dua na masi, meu kauta tiko me baleta na noqu icurucuru i vuli. Me yacova mai na gauna ya, me yacova mai na yabaki qo, au sa yabaki 51. Sa vakadeitaka i yaloqu ni masi e dua na ka ki na noqu bula. Ka vakauasivi niu vakadinadinataka ki na veisoqo kece e Viti e vakayagataki na masi. E rawa kina na ilavo, e rawa kina na soqo, era taleitaka na kai valagi, o ira na vulagi. Ka kena usutu e noqu taledi na masi. E so e order mai, era tukuna vakatau vei iko na design iko raici au kei na noqu vakamau, ena vaqo na noqu vakamau, ena vica na tamata ena sureti, kei na itutu era gole tu mai kina, se na vakatagedegede ni bula kei na rawa ka era tiko kina. Qai ra dau solia vei au na design meu cakava. E sega ni ka rawarawa. E taura na gauna meu dau vakasamataka tu na design cava me na lako vata kei na ka e vinakata o koya na customer qo. E dau rawarawa vei au ko ira ka sa lako ga mai kei na design era vinakata. Ni sa dau cakava na noqu design me qai dau lako vata na ka au meu claim-taka vei ira, era marautaka, era taleitaka. O ira sa dau kila tiko mai na vanua au tiko kina i Wailotua, e levu sara ga na au qai dau kidacala, o ira raica mai na so tale na itaba, kei na o ira dau order mai vei au, ko ra sa lai vagataka na nodra vakamau, o ira qai dau biuta na Facebook. I kea sa ra qai raica mai o ira tale, o ira na nodra friends, o ira na vuvale mai vavalagi. O cei e cakava nomu vinivo? O cei e cakava nomu sulu masi kevaka e caka vakaset? Sa ra qai dau tukuna na yacaqu, noqu yaca, na noqu naba ni talevoni, na vanua au tiko kina. Na vuna ya sa qai dau levu mai kina na contact e lako mai. Na salusalu au dau cakava, dau cakava noqu sulu ni vakamau, sa lako vata sara ga kei na kena salusalu. Me full set na sulu ni vakamau plus the salusalu. Ia na salusalu au dau cakava, dau salusalu masi. Me vaka ni sa dredre sara na masi ni gauna qo, au sa cakava ga na senikau, senikau bula ko e tu a volita na noqu yasa ni vale. Na drau ni kau koya me caka ga me sosomi ni vau, me kidi ga me vaka na vau. Sa qai tobe yani na senikau dui roka ko tea i vale, me daramaki na gauna ni vakamau se na siga ni sucu, era dau order mai vei au. Dua tale ga na ka au dau mai veiqaravi tiko kina, noqu tiko voli Wailotua, au dau veikau vei ira na kai valagi, va tour guide, me ra dau lai sarava na qara ka tiko e Wailotua. Na qara qo e dau ra taleitaka sara tiko na kai valagi era dau gole mai, ka vakatau na nodra dau taleitaka na gole mai ni ra dau vinakata vavinaka na matata, na kena ibalebale kei na kena vakamacalataki vei ira na ibalebale ni qara ka tiko qo e Wailotua, na tourist cave. The Wailotua Cave is a tourist attraction and is one of the largest caves in Fiji. It is home to blossom bats and the main feature, a golden-colored rock formation in the shape of a six-headed snake. COVID-19 qo, e sega ni tu vakadua sara ga kina na bisinisi. E tu vakadua qai suka i muri. Dua na kalawa, rua na kalawa, me yacova sara ga na kena tu qo stop vakadua. Au sega ni kila ena balavu se na lekaleka, na cava ena kauta mai vei keimami, na dredre sa tu qo, e kovuta kece na koro. E sega ni noqu bisinisi ga. Mai na gauna qo, e sega sara ga, e sega ni dua na noqu dinau e tiko na baqe, ni noqu kere veivuke, se dua me vukei au mai. E tiko na gagadre. Na ka au cakava tiko qo, au tea tiko ga noqu masi. Baleta ni sa dredre na kena voli mai, e so sa sega ni voli vakailavo. E so sa ra tukuna o ira, volia mai na ka au vinakata. Au qai solia na masi vulavula. So meu volia mai vua na cava? Meu kauta mai vei na ilavo? Ni ka kece ka bau tiko, sa oti kece mai na balavu ni COVID ni lako tiko qo. Au sa qai vakanananu, okay, sa stop tu mada ga. Au sa tea mada ga na noqu masi. Ke mani lai rua na yabaki mai liu, sa balavu noqu masi. Sa ka levu. Au sa rawa ni cicivaki au ga vata kei au. E tiko ga noqu vakabauta na masi qo, dua na gauna ni na tu cake tale mai na bisinisi kece, sa tadola na veilakoyaki, ena kauta lesu mai na vinaka. Ia, ko tiko noqu vakanuinui, ia, but na gauna cava ena oti kina? Meu sa tea mada ga na noqu masi meu wawa toka kina na gauna ya. Me gauna qai tekivu vinaka kina, sa ready tale tu ga oya. Nice. Skilled masi maker, dress designer, artisan, and cave guide, Biusalia Tevita Bosenawainibuka, taking me on an exciting tour of Nakorololo Caves here in Wailotua Village, as well as telling me more about her SMEs, which she's very passionate about. She's also one of the many women that displays her art and craft at the annual National Women's Expo that is hosted in Suva each year in June. From Wailotua to Nabulini village in the Wainibuka district, we are in the home of chips next. But then the aftertaste, which is that flavor, and then you get that wild dhania taste right at the end, which is pretty good. Only in Tailevu. So I'm just snacking on a sweet potato chips, or in Fiji we call this kumala chips. So if you live outside of Fiji in the Pacific Islands and New Zealand, kumara. The great thing about the chips that are processed right here in Nabulini village is that it's flavored with some of the herbs that are grown in this village, one of which is the wild dhania or the coriander, and also some of the other herbs like the maco. This is like the look, it's like cinnamon. If you like cinnamon, then you're definitely gonna love these chips. But they are all fused together, the different flavors, and when you try them, it's like, it's not like salty like you have processed chips in the supermarket. This is very subtle, but then the aftertaste, which is that flavor, and then you get that wild dhania taste right at the end, which is pretty good. Only in Tailevu. Bula Fiji, I am Waisake Kalulia of Nabulini Village. This is my Fiji. In 2019, Wainuqa Farmers Cooperative Limited was registered in Nabulini village with 57 members, and after forming, created 30 new jobs, majority of which held by women that contribute to the processing and packaging of chips. Today, the village is branded as the home of chips after getting commissioned by government, development partners and the private sector. Na bisinisi qo, bisinisi ga ni caka chips. Keitou volia ga mai na dalo, na itei kece qo mai vei ira ga na lewe ni koro. Keitou mai cakava, process taka i ke, keitou paketetaka i ke, keitou volitaka. Neimami inaki ena 2017 me keimami tei tavioka, me keimami vakau tavioka i valagi. Io. Sa lako na tei tavioka. Baleta ni tu vua na koro, levu na ivakamacala, levu tale na osooso eso e yaco. Sa mani mai malumalumu kina na vakasama ni vakau chips i valagi. Ia baleta ni sa tu na tavioka, keitou sa qai veitaratara tale i Koronivia. Se gaunisala cava e rawa ni vukei keitou kina na matanitu ena kena volitaki na tavioka. Qo sara ga na ka ko sa qai yaco mai kina. Sega ni challenge na teitei. Na bula ga ni kena cicivaki na bisinisi. Na vakasama ni tu vua na koro, qai via cavuikalawa yani na vakasama ni bisinisi. Ya sara ga e dua na bolebole levu. Baleta qo na ka nodra cakacaka ga na tamata vakailavo. Baleta me ra tekivutaki kina nodra bisinisi. Na tamata ra vuli vinaka. Na bisinisi qo, na bisinisi ga na vakayagataki qele. Baleta kevaka e sega na ka e tei, ena sega na bisinisi. Na kena ikarua, na usutu ga ni cicivaki ni bisinisi qo, baleta me keimami tara sara ga na uro ni ka e keimami teivaka. E liu, volitaki tu na tavioka i Korovou, 40 na dola, 30, so na gauna sa lai 25 sara na taga ni crate. Keitou volivoli tiko i ke, sa ra na taura tiko dua na dau teitei na koro e 60 na dola. Tiko vei keitou na tavioka, chips, tiko tale ga qo na vudi. Keitou sa cakava tale tiko ga na kumala. Na kumala, dua ga na variety ni kumala. Challenge levu tale ga tiko vei keitou ya, Tai. Baleta keitou curu mai qo sa tu rawa o FMF, sa tu rawa o Grace Road. Na vudi, e sega ni dua vei iratou a cakava. Kena ibalebale na vudi a special sara ga, Nabulini e cakava tiko na vudi. Keitou sa rawata na dalo, sa vo ga qo me keitou na cakacakataka na kena caka mai na label, me keitou sa na cakava tale ga na dalo. E sega soti sara ni dua na ka e tara ena vakasama ni tatarovi ni veivoli. Ia au kila tiko ni dua na makete vinaka, era na vanua na ba, na vanua ni gunu, dua na vanua na makete vinaka. Keitou namaka tiko ni na yaco vanua na neitou chips. Ia, e sara ga e dua na vanua ko e tiko kina na leqa, baleta e sega ni ra dola tu. Ia, e tiko kina na vakanananu ni na rawa ni vavinakataki kevaka sa oti na vakatatabu ko e caka tiko na COVID-19, e. Keitou qai vakavinavinaka ni yaco mai na FAO. Food and Agriculture Association, e dua na tabana ni UN, UN. Koya qai mai veivuke vei keitou. Renovataki na vale qo. Na misini taucoko tiko qo. Io. E vakailavotaka vei keitou na FAO. Vata kei na matanitu na support soli tu vei keitou, keitou se qai veitaratara ga qori, na neitou dryer qori se qai ka vou sara tu ga qori. Se qai sobu ga mai na macawa siga Lotulevu sa oti. Qori e solia sara ga mai o PS na tabana ni teitei. Tautauvata kina ratou na NESMED, ratou na tabana ni vuli, na ka ni cicivaki bisinisi. Ko sa tukuni tiko ni ratou sa mai caka vuli tale tu ga i ke. Ko sara beka ga na support koya gole mai vei keitou, keitou marautaka, keitou vakavinaka na veitokoni. E yaco vei keitou me rawa ni keitou mai cicivaka dua neitou bisinisi ina koro sara ga. Keitou sa tovolea tiko qo, sa tolu na vula qo. Kevaka sa na rawa vinaka sara na makete, na makete ga na leqa dredre tiko qo. Kevaka sa rawa na makete, kena ibalebale sa toso na bisinisi. Ia vei keda kece ko eda sa vinakata meda ciciva na bisinisi lailai vaqo, taukei ni sitoa, cicivaki sitoa, se volitaki kakana, se o via cakava dua na nomu gunugunu ni benisini. Tovolea. Cakava. Baleta kevaka sega ni tovolea, o na sega ni cakava, rawata rawa dua na ka. Tovolea. Donu nomu vakasama, vakabauta ni o na rawata. Na ituvatuva, na chips ena tiko ga e Nabulini. E factory ena tiko ga i ke. Na ituvatuva ga vakanananu tiko, keitou sa cakacaka tiko kina oqo me rawa ni veivakadonui mai na tabana ni bula. Ni keitou sa rawata na nodratou laiseni na tabana ni bula, vakabauta sa rawarawa sara na vakau chips i valagi. Va na gauna oqo, keitou toso sara tu ga va na open day, Vuda Market, so na Rock Market, keitou nanamaki tiko qo na ikatini ni siga kei na ika-11 ni siga, me keitou na gole kina, lai volivolitaki tale ga kina, se caka tiko na kerekere vei iratou na cicivaka. Io, na gadre levu ga tiko na maketi. Waisake Kalaulia, the manager at the Wainuga Farmers Creative, talking to me about the work that they do right inside here and located at Nabulini Village, the home of chips. You can find out more about the work that they do, including their products and the stockist of their famous chips, by visiting their Facebook page. Up next, I introduce you to Shivani Mala from Volivoli in the Ra Province. Ara na yadra, I'm Shivani Mala and this is my Fiji. You might recognize this fish shop behind me when driving down the King's Highway, either towards or away from Rakiraki. Famed for selling fresh fish that is caught out in the waters of this province. One of the business minds behind its setup, Shivani Mala, has also branched out into a car wash and a roadside food joint. Bula Shivani. Bula. How are you? I'm good. How are you? Great. Good, thank you. It's good to see the sun shining and the sun. Originally from Volivoli in the province of Ra, Shivani Mala's roadside fish shop was set up in 2014. 6 years later, this enthusiastic entrepreneur now owns a car wash and a food joint that sells tasty barbecue, fish and chips, including tea and coffee, which you can enjoy when passing through the King's Highway. I'm Shivani Mala. I'm from Volivoli, Rakiraki, and I've been operating this business for 6 years. I'm selling fish, prawns, all the seafood. And I also have a car wash, and I'm also doing the fish and chips and barbecue. I operate 7 days in a week, and this place we normally known as Malaki Landing. We sell fresh fish here, lobster, prawn, crab, and all the seafood. And I also have a car wash, and I'm also selling fish and chips with the barbecue here. I get my seafood from Malaki Island, and they are my divers. They provide me fresh fish and all the fresh food items. My grandfather was operating this business, and for 16 years this business was closed down. For 16 years before, when the time I started, and this was a cane cutter's house. It was a commercial lot, but it was a cane cutter's house. So he said to rebuild it and you operate it. It was a building, but we painted inside, we make it neat. And then I bought one deep fridge. And then from that, I started buying fish, selling slowly, and I build it. And it was 1 year. 1 year from there, then I buy another fridge, keep selling and just giving, providing the services here at Rakiraki. Sometimes people come in the car wash, washing their vehicle, they are very hungry, they really want to eat. So I started with the fish and chips and barbecue for them. Barbecue is a serve, I make it two or three pieces of cassava, three piece chunks, and one sausage and one egg with some salad and chili. I also do tea and coffee with the fish and chips too. I had a very, I would say, too much hardship, because starting alone, it was really hard, and my husband was working before at Volivoli Beach Resort. So I was doing alone my business that time. And the main challenges was The FEA, that time I didn't had FEA, even sometimes the power cut off, eh? So then I had to buy the generator, and after that, yeah, I started slowly and keep doing it, never losing hope. Well, you know, people from all the place, they like fish from Rakiraki. They say it's tasty. So I would say the water here, it's good. It's making my business growing, and I hope that all my business should grow up slowly. The best thing is keeping myself busy in car wash and fish shop and meeting new people. Since COVID-19 affected, my business also dropped, as I was supplying fresh fish, lobsters and all the seafood to the hotels. And since they are closed, so I have to do fish and chips and barbecue. No, it's still the same because I have been operating 7 days in a week from 7 a.m. to 10 p.m. at night. Mostly the vehicles passing through this Kings Road, they stop over for my car wash and I provide them a good car wash service. Firstly, my grandfather inspired me that I should rebuild this shop as he was running that time, 16 years ago. When after that 16 years, the shop was closed. Since I'm married, then I started with my fish shop. Then slowly I did my car wash, and now I'm doing the fish and chips and barbecue. My advice is to keep working hard, never lose hope, and if you have a business, then you work together as a team. Like my husband and myself is working as a team in providing services here for my fish shop and my car wash and my barbecue. 5 years time, maybe I'll grow a bit bigger, for sure, because I had a goodwill here inside, then it will be going to be a bigger shop or bigger car wash. I also want to do a ramp too there at my car wash for my undercarriage and doing the tire repair too. Because plenty passerby going from this side Kings Road, sometimes the tire puncture. So we have to provide them a good service too as well. I'm Shivangni Mala and you watching my Fijian Voices on Mai TV. Thank you for watching our show. I hope you enjoyed meeting Waisake Kalolia, the manager at Wainuga Farmers Cooperative in Nabulini Village, masi maker and cave guide Biusalia Bosenawanibuka, and women entrepreneur Shivani Mala from Rakiraki. Now get in touch with me if you also know of someone that has an inspiring story that we can tell on our platform. You can message me via our Mai TV Facebook page. Don't forget to like our page and share this video. I'm Andy Blake. This is My Fijian Voices. Ni sa moce mada. My Fijian Voices.